nuan Tuhan Laban nuan patut dipuji Kami deka manjung muji nama nuan Haleluya Manjung meh haleluya oh manjung meh haleluya Haleluya oh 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 manjung meh haleluya oh manjung meh haleluya Haleluya Puji terima kasih Puji terima kasih kami beri ke nuan Tuhan Laban nuan patut dipuji Kami deka manjung muji nama nuan Haleluya Manjung meh haleluya oh manjung meh haleluya Haleluya oh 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 manjung meh haleluya oh manjung meh haleluya Haleluya manjung meh haleluya Manjung meh haleluya oh manjung meh haleluya Haleluya oh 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 manjung meh haleluya oh manjung meh haleluya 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 Ukai enggau reta luya Nuan mayar dosaku Enggau darah ti berega Bersi nadai penimpan Ukai enggau emas perak Nuan nebus ngidupku Ngasi nuan ti besai Nuan mati nebus ku Ku udah mati lalu ngelengka Pengidup aku ti lama Semua nyau nadai guna Nadai reti agi Ku nyerahka pengidupku. Ba altar nuan ya Tuhan Tempat ngidup aku niti Ke penekan nuan. Ukai enggau reta luya Nuan mayar dosaku Enggau darah ti berega Bersi nadai penimpang Ukai enggau emas perak Nuan nebus ngidupku Ngasi nuan ti besai Nuan mati nebus ku Ku udah mati lalu ngelengka Pengidup aku ti lama. Semua nyau nadai guna, nadai reti agi. Ku nyerahka pengidupku ba altar nuan ya Tuhan. Tempat ngidup aku niti ke penekan nuan. Oh, ku udah mati lalu ngelengka Pengidup aku ti lama. Semua nyau nadai guna, nadai reti agi. Ku nyerahka pengidupku ba altar nuan ya Tuhan. Tempat ngidup aku niti ke penekan nuan. Tempat ngidup aku niti ke penekan nuan. Shalom. Selamat pagi bala menyadi semua ti dikerindu aku di dalam Tuhan Yesus Kristus. Enggau awak tu aku sekali agi datai baru deka meransang kitai semua enggau jaku Tuhan ti udah nyadi berekat bagi pengidup aku. Sekumbang aku ti nitihka ajar Tuhan. Aku arapka kitai bela begunaka peransang ari Bup Kudus, ukai semina ke peransang aja, tang mega deka ngasuh kitai lebih agi tegap sereta beamat-amat nitihka Tuhan. Amen bela menyadi. Nya alai sebedau kitai terus enggau jaku Tuhan waka kitai terus meri runding meri ati kitai ba Tuhan aja pagi tu. Awak kitai ngetu ke runding kitai berunding utai ba dunya tu. Diatu maya kitai berunding ke jaku Tuhan. Maya tu maya kitai belemati ke pesan Tuhan. Iya ti meri kitai pengidup, ti meri kitai pengadang, iya ti meri kitai pengandal. Amin bala menyadi. Awakka jaku Tuhan ti didinga kitai pagi tu iya nya ulih meransang kitai. Nya alai aku enggau senang ati kali baru meri ngelaluka penatai kitai semua ngagai gereja BEM Bahasa Iban Boulevard Centre pagi tu Tuhan deka merekatka nuan ti datai ningaka jaku Tuhan pagi tu. Nyadi sebedau kitai berengkah enggau jaku Tuhan aram kitai besampi mejamka mata kitai serahka idup kitai serahka ati runding kitai awakka tulih nerima jaku Tuhan. Laban semina jaku Tuhan aja tulih meri kitai pengandal, pengadang enggau pengeransing kitai idup nitihka Tuhan ti nempuh mayuh macham pekara ti ngemediska kitai tang ujung iya meri kidup ti meruan. Amin. Aram kitai mejah mata kitai besampi, ku ngiring dalam sampi semua kitai besampi dalam ati diri. Allah Taala Apai kami ke di surga. Sekali baru kami datai ngadap nuan ke maruh ke diri. Kami ngaku kami tu orang ti lemi, orang ti berdosa. Orang ti selalu saru, selalu silap, telanjur. Ampun ka aku Tuhan enggau kami semua Tuhan. Ajar kami pesan Nuan. Ajar kami jaku enggau perintah Nuan. Laban kami deka nitihka Nuan taja pun kami lemi, taja pun kami mayuh pemungkang pengurang kami. Tang Nuan nemu ati kami Tuhan. Rindu bendar deka nitihka Nuan laban kami nemu idup kami ba dunya tu mina sementara aja. Tang idup ke dianti kami nya idup ti meruan belama-lama baka ti diayanka Nuan ngagai kami nengah Jesus Kristus. Iya ke udah mati ba teregang tang udah diangkatka Nuan idup baru ba hari ti ketiga. Lalu kami mega deka bempu kuasa enggau pengidup ti sama diberi Nuan ngagai Iya diberi ngagai kami semua. Apai di serega, Apai ti kudus, Apai ti penuh pengasih. Apai ti penuh ulih kuasa, penyiru enggau penelap. Ampun ka kami sekiranya kami Tuhan bisi tekelanjur mulut kami, runding ati kami, pendiau kami ti enda ngelantang, enda ngenyenangka ati Nuan. Nuan nemu utai ke ditangkup ti ditapi kami tiap-tiap hari laban kami deka nitihka Nuan. Tuhan ti Allah Taala kami ti berkuasa. Kirum ke kuasa Roh Kudus Nuan diatu, Apai ti kudus, ngagai kami semua. Awakka lebuh kami belemati ke jaku Nuan, Roh Nuan ti bersaksi ngagai kami. Roh Nuan ti ngajar kami. Asuh kami mereti ke peneka Nuan enggau jaku Nuan. Terima kasih Apai di surga, bagi anembiak Nuan ti bejaku tu. Chukup pemungkang chukup pengurang. Tang semina aku besampi nyerahka pengidup aku ngagai jari Nuan. Awakka Nuan bejaku ngena aku pagi tu Tuhan. Meransang aku empu enggau kami semua ti ningaka Nuan pagi tu bejaku enggau kami. Bejaku mih Nuan enggau chara enggau peneka Nuan empu nengah Roh Kudus Nuan Tuhan lebuh kami ningaka pesan ari Nuan pagi tu. Apai terima kasih. Puji meh nama Nuan kami nyerahka gempuru kami. Ari pun nyentuk penemu lagi, semua nya ba jari nuan ti berekuasa. Berekatka bala menyadi aku ti duduk ningaka jaku nuan diatu. Awakka runding ati kami semengat enggau pengidup kami ditujuka kami ngagai jaku nuan ti ka meri pengelantang, penyenang ti ngeringka semengat enggau pengarap kami sekumbang kami ti nitihka nuan ba dunya tu. Terima kasih Apai, tu sampi kami. Dalam nama Jesus Tuhan, kami udah besampi, kami minta semua tu. Amin. Bala menyadi di dalam Tuhan Yesus Kristus, aku deka meransang kitai. Laban ngingatka gaya utai ti nyadi kemaya hari tu da idup kitai iya nya idup nitihka Tuhan sigi mar sereta tusah. Amin. Nya kebuah kitai enda ulih belematika berekat aja. Enda ulih beratika pengelantang aja. Tang utai ke diperatika kitai iya nya penusah penanggul ti ka ditapi kitai. Anang ngira iya ke udah ditapi kitai tang dikira kitai iya ti apin ditapi kitai. Penusah, penanggul, pemedis, pemerinsa nyentuk ke pemati mega, penyakit penyuntuk mega semua nya ditapi kitai menyadi. Iya ke udah, udah meh iya. Tang iya ke agi. Nya alai awak ke kebal aku deka meransang kitai baka nya menyadi. Ngambika kitai mengkang tan. Mengkang tegap dalam pengarap. Taja pun kitai ngasai kitai asai enda alah agi. Tang kitai nemu idup kitai ba dunya tu sigi napi mayuh macham penanggul. Amin. Tang siti utai enda kena dipakai kitai iya nya ingatka jaku Tuhan ti madah ngagai kitai munyi tu. Ke diambi aku ba Matthew bagi ke tujuh ayat 13 enggau 14. Injil Matthew bagi ke tujuh ayat 13 enggau 14 ku iya munyi tu. Ti nuan bisi Bup Kudus menyadi tau buka enggau aku ba Sepekat Baru Injil Matthew bagi tujuh ayat 13 enggau 14 ku iya munyi tu. Tama nengah pintu ti sempit, laban pintu ti besai enggau jalai ti luas nuju ngagai pengerusak. Lalu mayuh orang milih jalai nya. Tang pintu ti sempit enggau jalai ti mar nuju ngagai pengidup. Lalu semina mimit aja orang tetemuka jalai nya. Nah, tu jaku ke disebut Tuhan Yesus. Jaku tu tepansut ari mulut Tuhan Yesus empu. Iya nekan ke ngagai nuan enggau aku pagi tu iya nya tama nengah pintu ti sempit. Reti nya menyadi pintu ti sempit tu tadi nya utai ti tusah amar kitai kia. Enda ulih kitai tak bayun kaki bayun jari masuk kia. Kitai mesti ka enggau naka ulih nyingit ke tubuh kitai laban nya sempit. Au. Sempit amat. Tang kitai tetap nengah jalai ti sempit nya. Laban kitai nemu ba ujung nya kitai deka bulih idup ti meruan. Amin. Ku iya, laban pintu ti besai enggau luas nuju ngagai pengerusak. Nah, orang ke senang lantang dalam dunya tu, ambika banding baka sida, Oh, kami tu udah Kristian. Enda meh sebaka kita. Ulih kami ngereja tu, ulih kami ngereja nya. Ngi kita tak nadai tau utai. Kenu ku jaku. Peda Kristian kami tu nyamai amat. Tau, nadai utai nanggul nekul kami. Tapi ingat ku iya, mayuh orang milih jalai nya. Nama ku orang milih jalai? Laban jalai nya. Nyadi pintu iya ga besai, jalai nya pen luas tawas. Amen. Orang mayuh milih jalai nya, ku Bup Kudus madah, ku Tuhan Jesus madah. Laban nengah ngena jalai nya chukup nyamai nyadi orang Kristian asal nama ditukar aja. Au. Tang pengidup nya bertukar, runding nya bertukar. Au. Agama ni meh ditukar. Nya utai kereja orang nya utai kereja kitai, nya utai dempa orang nya ga dempa kitai, nya utai sebut orang nya ga sebut kitai. Nyamai Kristian tu. Ngi kita nya pedis amat. Tu enda tau, tu enda tau, tu enda tau. Nya alai tama nengah pintu ti sempit tu menyadi. Jalai ti mar nuju ngagai pengidup. Nya alai menyadi di dalam Tuhan Yesus Kristus. Semina mimit aja orang ke milih jalai nya. Iya nya nuan enggau aku. Amin. Nuan enggau aku. Lebuh nuan enggau aku nitihka jalai ti sempit tu menyadi. Tiap-tiap hari nuan napi penusah. Laban pintu sempit, jalai pun mar. Oh, haleluya. Nyangka iya repa. Au, nyelunung rembang. Tapi ingat, ba ujung iya, nuan deka meda penampak ti meruan iya nya Jesus nganti nuan. Nyangka nuan orang madah ti nuan sakit. Oh, sanu nadai kebuah enda tau berunsut sakang. Oh, nadai kebuah enda tau ngena tu ngena nya. Kami Kristian meh kami tu. Ingat, Kristian nengah jalai luas enggau jalai sempit enda sama. Au, nengah pintu ti sempit enggau pintu ti besai enda sama. Orang Kristian ti amat-amat nitihka ajar Tuhan, orang Kristian ti amat deka talukka Tuhan, orang Kristian ti inginka idup ti meruan belama-lama iya, sida disempamaka baka nengah pintu ti sempit. Nyau ka tiap hari napi mayuh macham penanggul. Amin bala menyadi. Tang ingat ti nuan ngasi ke jaku Tuhan. Ha? Enti nuan ngasi ke jaku Allah Taala, semua utai nadai nama-nama ke. Ba jaku pengajar, bup pengajar sepekat lama pengajar bagi 8 ayat ke 12b. Bup Pengajar bagi lapan ayat 12 b ku iya, Enti nuan ngasika Allah Taala, semua utai nadai nama-nama. Iya nya ngasika pesan Tuhan, ukai ngasika penemu mensia, ukai ngasika adat dunya, ukai ngasika perintah gereja, ukai ngasika adat ugama, tang ngasika Allah Taala. Ngasika pesan Tuhan. Amin. Sigi nuan mar, sigi nuan tusah, tapi ingat pengidup ti meruan udah ditagaka nuan. Nuan keran ka bempu idup ti meruan. Nuan mesti ka nemu nuan pu. Au, nuan udah ngi Tuhan. Pemedis, pemerinsa ditapi nuan. Puji nama Tuhan. Nya enda ngasuh nuan alah laban pengidup ti meruan udah nganti nuan. Nyadi ku Rasul Paul ba 2 Korin bagi keempat ayat 8 ngagai 12. Kitai kelaung ke ayat sepuluh au. 2 Korin bagi ke 4 ayat 8 ngagai 12 ba sepekat baru ku iya munyi tu. Ku Paul besaksi, Kami dituntung semua macham penusah, tang kami enda alah. Ba runding tang enda kala tusah. Ayat semilan, Kena perinsa tang enda ditinggalka, dipalu tang enda rusak. Ayat 11, Laban lebuh kami idup, kami endang seruan napi pemati ketegal Jesus. Ngambika pengidup Jesus diayanka ba tubuh kami ti tau mati, ku Paul. Menyadi dalam Tuhan Yesus Kristus. Sigi amat mar, amat tusah Kitai nitihka Tuhan, nitihka ajar Tuhan. Tang ingat, ku Paul madah, Au, kami dituntung semua macham penusah, tang ku iya, kami enda alah. Beba runding tang enda kalut, enda kelalu tusah, ku iya. Ya, kala kitai beba runding, kadang-kadang enti ninga jaku enda menuku, kadang-kadang tak nekan pengindu kitai, enda berasai kitai Temati runding. Au. Tang enda kelalu tusah, ku Paul. Nama kebuah? Laban Tuhan meri roh iya datai ngagai kitai. Iya ti ngiring kitai, runding ati kitai. Nya ti ngasuh kitai kena perinsa tang enda ditinggalka, dipalu tang enda rusak. Nama kebuah? Laban pengarap kitai, laban penaluk kitai, Laban pe ngeran ati kitai nitihka ajar Tuhan. Laban kitai nemu ba Tuhan aja kitai bulih idup ti meruan. Amen. Kami dituntung semua macam penusah ko pun. Tang kami enda alah. Nya, tak ke meh nyadi ti nuan bisi asai tusah nama pun penusah ba nuan au nadai orang nemu. Tuhan ja nemu penusah nuan. Tang ingat Tuhan madah, Bup Kudus madah, Paul mega madah, kami enda alah laban penusah nya. Nama pun penusah nya. Menyadi. Nadai siku orang nemu penusah nuan. Nuan empu aja nemu. Nuan enggau Tuhan aja nemu. Selagi nuan madahka nuan Tuhan aku tusah. Tuhan nemu penusah nuan menyadi. Sebedau nuan nyebut iya ngagai Tuhan, Tuhan dah nemu nama penusah nuan. Ari nya meh kebuah kitai. Ingat, utai tu nyadi ba sida rasul, tentu mega nyadi ba kitai. Laban kitai siku ari entara orang ke deka nitihka Tuhan. Amin. Nya alai ku iya, laban kami idup, kami endang seruan napi pemati ketegal Jesus, ku Paul. Paul siku ari orang ke mula-mula iya sebedau ngelala Tuhan Yesus, iya siku orang ti ngelaban ajar Tuhan Yesus. Iya siku di entara orang ti enggai meda orang ke besebutka Tuhan Yesus. Tang sepengudah iya bertemu enggau Tuhan Jesus, runding iya berubah, ati iya berubah, pendiau iya berubah, semua berubah taja pun tubuh bentuk tubuh iya enda berubah. Amin. Laban iya deka nitihka ajar Tuhan. Nya alai ku iya, laban lebuh kami idup, kami endang seruan napi pemati ketegal Jesus, ku Paul. Ngambika pengidup Jesus diayanka ba tubuh kami ti nemu mati tu, ku iya. Amen. Nah, enggau nuan enggau aku mega kurang lebih sama. Au. Pemati sigi enda ulih kelarika kitai. Enggai-enggai pun kitai mati, parai meh kitai. Nya sigi jalai kitai. Tang utai ke dianti kitai nya idup meruan belama-lama enggau Tuhan Yesus Kristus. Amin. Amin menyadi. Nya alai pat ke nama penusah ke diasai kitai. Nama pemeri ti ditapi kitai. Tuhan sigi rindu ke kitai. Tuhan sigi sayau ke kitai. Sapa agi orang ulih ngelaban kitai? Dalam surat Rom bagi ke 8 ayat 31 anti kitai setanah enggau Allah Taala. Sapa ulih ngalahka kitai ku iya. Reti nya ti kitai ngasika pesan Tuhan. Sapa pun orang ngajar kitai mai kitai limpang ari jalai ti sempit tu iya pun mar tu kitai tetap titih pun laban kitai nemu pemerinsa pemar pemedis nya pitu sempit nya Sigi enda aruh ditengah kitai ngambika mulia Tuhan ayan dalam idup kitai. Iya nya pengidup Yesus nyata dalam idup kitai ngambika kitai mega kitai nyadi orang ti betuhaika Tuhan. Dini-dini endur kitai tetap madah Jesus nya Tuhan aku, Jesus nya Allah Taala aku. Amin. Ayat 12 ke nya alai pemati bekereja dalam kami, tang pengidup bekereja dalam kita, ku Paul. Amin. Pemati, ku Paul, bekereja dalam kami, ku iya, tang pengidup bekereja dalam kita. Untung amat kitai ke ninga jaku Tuhan ari jaku Paul tu. Pemati, ku iya, bekereja dalam kami, ku Paul, tang pengidup bekereja di dalam kita. Lah, peda kitai. Dini nuan kala tetemu ku orang ba dunya tu ulih ngajar nuan utai baka tu. Semina nuan nemu ari Bup Kudus. Nya alai untung orang Kristian macha Bup Kudus lalu matika jaku Tuhan. Laban nya jaku Tuhan ti ngubah runding, ngubah ati kitai ngasuh kitai ngelala pemendar. Walaupun kitai tusah, walaupun kitai pedis, walaupun kitai ba macam-macam penangguh penekul, tak ingat Tuhan terima kasih. Taja pen mayuh ti nuntung aku, aku tetap muji nuan laban nuan Tuhan aku, nuan Allah Taala aku. Amen. Dalam Tuhan Yesus Kristus. Dalam Mazmur bagi ke-40 ayat 4 ku iya munyi tu, Lantang meh orang ti bepanggai ba Tuhan. Sida ti enda limpang nyembah engkeramba tauka enggau tauka enggau orang nyembah Petara ngapa. Ku ngulang baru, Lantang meh orang ti bepanggai ba Tuhan. Sida ti enda limpang nyembah engkeramba tauka enggau orang nyembah Petara ngapa. Mayuh petara ba dunya tu dipinta sembah, minta kitai nyembah iya. Amin. Mayuh petara. Petara ke sembah sida aki sida ini kitai kelia. Minta sembah kitai enggau piring enggau ading. Minta utai ke diulih kitai. Au. Nya alai ingat nuan. Ah. Nuan mesti ka ingat. Bup Kudus madah, lantang orang ti bepanggai ba Tuhan. Sida ti enda limpang nyembah engkeramba. Engkeramba tu menyadi mayuh reti engkeramba tu. Ukai engkeramba nya utai ke digaga ari lumpung kayu, diukir gaga baka mua mensia betangkin duku deka ba panai. Ukai nya aja engkeramba menyadi. Mayuh utai tau nyadi engkeramba. Ti engkeramba ti baka nya sigi enggai nuan nyembah iya. Amin. Tang ti nuan nyimpan emas mayuh-mayuh nya dek sayau kena lebih agi ari nuan sayau ke Tuhan. Nya pun nyadi engkeramba. Amin. Tu nuan nyimpan duit mayuh-mayuh pun nya pun dek sayau kena lebih nuan te sayau ke Tuhan. Nya mega engkeramba menyadi. Tang nya ti lumur satu ba ati nuan. Emas, duit nuan. Amin. Ya ke sebenarnya Jesus lumur satu, emas, duit nya lumur dua. Amin. Enti nuan ngaga sida nya dua iku nya nyadi lumur satu dalam idup nuan, ingat nuan siku di entara orang ti nyembah ngeramba. Nuan nyadi orang Kristian nengah Kristian ti pintu ti besai, jalai ti luas. Ingat pemati nganti nuan. Orang Kristian ti arap ke Tuhan Yesus mina nitihka jaku Tuhan aja. Kitai enda ulih batuaika utai ti dikemisi kitai ke tau nyadi engkeramba idup kitai. Ambi banding kitai betuaika duit, duit semina ulih ngajung kitai naka ni. Iya semina ulih meli lungun ke kitai. Iya ngajung naka kubur abis. Au. Baka nya mega emas. Abis mayuh siti dua engka ba jari kitai ti bisi. Au. Abis naka nya aja. Tang kitai arapka Tuhan taja pen napi mayuh macham penanggul, mayuh penekul, mayuh pemerinsa enggau pemedis. Ingat, pengidup ti meruan. Jesus mai kitai ari dunya tu. Mati kitai dinya bai pulai ke serega. Amin. Dalam Injil John bagi ke sebelah 25 aku ti pengangkat enggau pengidup ku Jesus. Semua orang ti arap ka aku deka idup taja pun sida mati. Amin. Emas nadai kala bejaku ke nya. Duit nadai kala bejaku ke nya. Duit meh udah madah duit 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 emas emas emas. Amin. Ti nuan arap ka Tuhan ba dunya tu. Kadang-kadang lari orang meda oh nya nya anak Tuhan ka lari orang. Tang ti nuan mayuh duit berebut orang datai ngagai nuan. Tu nuan ngena emas besai nadai ke bukai mata mening nuan aja aja. Amin. Tang nuan nyebut nama Tuhan mayuh agi oh kami tu udah lama sembiang ku orang anu nuan. Nya alai ingat anang tusah ati titih aja pesan Tuhan. Laban nuan arapka Tuhan. Amin. Dalam Malaki, da, uh, sorry, dalam Mika bagi 3 11 ku ditu madah, orang ke merintah di negeri tu megai perintah laban sida deka makai suap. Sida imam minta upah lebuh sida nerangka adat. Lalu sida nabi minta duit lebuh sida madahka pemandang sida empu. Lalu semua sida nya bela madahka Tuhan bisi enggau sida. Kitai enda bebadi laban Tuhan bisi enggau kitai, kenu ku sida. Nyadi tu bala orang tu menyadi tu orang ke enda betuaika Tuhan walaupun sida iya orang Kristian. Amin. Kitai ngambi ajar ditu orang ti merintah ku Bup Kudus madah ba Mika bagi 3:11 tu nengeri deka megai nengeri laban sida deka makai suap. Nadai tai bukai ngira duit ja. Ha? Bekenya mega sida imam ke minta upah lebuh sida nerangka adat Tuhan. Ha, ti diajar sida. Lalu sida nabi mega minta duit lebuh sida madahka pemandang sida empu ha, ngagai semua orang. Lalu bejaku sida madahka, Tuhan bisi enggau sida. Kitai enda bebadi ku sida. Saru nuan menjadi. Nuan ingat lebuh sida bejaku beketu. Ditu Bup Kudus madahka tu tadi, semua tuju sida tu sida ukai betuaika Tuhan. Walaupun sida madahka Tuhan bisi enggau sida, walaupun sida madahka kitai enda kena bebadi lebat Tuhan enggau kitai. Tang ku iya ditu, sida ti megai nengeri tu ke laban sida deka makai suap. Sida imam minta upah lebuh nerangka adat, lalu ke nya mega sida nabi minta duit lebuh sida madahka pemandang sida empu ngagai orang bukai. Tu pengawa orang ke Kristian tang nengah jalai ti luas sereta besai lantang iya ka ke keriang iya besai. Amen. Iya temu orang bisi duit, iya temu tu nya, iya temu berita. Tapi nuan ngaku ti nitihka Tuhan. Ingat, Tuhan rindu ke nuan. Nuan deka napi mayuh macham pemedis. Nuan deka napi mayuh macham penanggul. Tang Tuhan enda ninggalka nuan. Selagi-lagi nuan tetap madah, Tuhan, aku kena tuntung penusah, tang aku enda takut laban Nuan bisi enggau aku. Nuan di dalam aku. Tuhan terima kasih. Amin. Lebuh aku ninga kesaksian siku ari nembiak ke besekula di di Indon ba taun 90 lebihan suba. Lebuh asrama sida ditunu, sida iya dibunuh seberapa iku. Siku ari nembiak tu umur 20 taun ke besekula dia enda sempat lari. Lebuh iya kena tangkap orang, jari ditanchang, kaki ditanchang, lalu pala iya dibukur enggau kain putih. Lalu bisi bejaku orang mayuh bejaku madah ku tu ku nya. Iya tu siku ari penuntut, siku madah tu ukai penuntut. Lalu siku madah bunuh aja. Iya disipak, iya berasai tang iya dalam keadaan besampi, Tuhan ampun aku ti aku bedosa. Ampun aku Tuhan. Lebuh iya ninga orang bunuh aja iya. Iya ngasaika tempu dia tendang disipak udah tebaring. Ku iya, Tuhan ampun meh sida. Enda lama da nya iya enda nemu tunga agi utai. Dalam iya ke baka nya, nya iya ngasaika roh iya dibai Tuhan. Bai malaikat nya ngagai berapa iti endur. Ba pengujung iya endur nadai orang. Dia iya ninga Tuhan madah nuan pulai baru. Nya iya meda iya meda roh iya semengat iya masuk baru ngagai tubuh iya tadi ke garing-garing. Mula-mula roh nya keluar ari iya dipeda iya keluar. Iya becherita agi idup kaban nya sampai sehari tu. Kali iya dani iya ngasaika diri empu enda ulih engkebut. Kira kitai pun pandak ke cherita. Pala iya neka putus depan tak orang. Baru iya nemu rimpu gali ditudung ngena daun pisang. Lenya bisi ninga nyawa orang bejaku. Puji nama Tuhan panjai cherita tu. Ngenang ke tu meh penusah ke ditapi iya lebuh iya nitihka Tuhan. Sampai pala deka putus. Tapi laban Tuhan bedau ngasuh iya pulai, agi mega iya idup. Ha, iya bersaksi. Aku meda saksian tu. Aku rindu macha tu. Pengalaman jarang aku nemu orang baka tu. Ha. Nya alai menyadi dalam Tuhan Yesus Kristus. Kitai nitihka Tuhan. Kitai enda tau dua ati. Siti ati aja, aku tetap nitihka Tuhan. Baik pun aku gerai, baik pun aku sakit, taja pun aku tusah suntuk, taja pun ketu ke nya ti, aku tetap nitihka Tuhan. Laban nitihka Tuhan sigi nengah jalai ti mar, jalai ti sempit, jalai ti meruan nganti kitai. Dua Korin bagi lima ayat 14 ku iya. Laban pengerindu Kristus mejal kami, laban kami nemu siku orang udah mati ngarika semua mensia, nya alai semua mensia bela udah mati magang. Tu ku Paul bejaku meransang orang di Korin. Laban pengerindu Kristus ti mejal kami ku iya, laban kami nemu siku orang udah mati ngarika semua mensia, nya alai semua mensia bela udah Mati magang termasuk nuan ngaku. Puji nama Tuhan. Jesus sanggup mati ngambika kitai idup. Nya kebuah nuan ngaku diatu agi idup. Sema pun nuan mati, pun nuan idup laban Jesus udah dulu mati ketegal nuan ngaku. Amin. Nya alai ingat, anang takut ke pemati. Au. Dalam pemati bisi pengidup. Anang takut ke penusah, dalam penusah nya bisi mulia Tuhan ayan. Amin. Pasal ke lima ayat 12, eh, ayat 15. 2 Korin bagi 5 ayat ke 15 ku munyi, lalu iya mati ke semua mensia, ngambi ke orang ti agi idup, ukai idup ke diri empu agi, tang idup ke iya ti udah mati lalu diangkat ke idup baru ngari ke sida. Nah, diatu nuan enggau aku idup ukai ketegal kitai ti deka idup, tang kitai idup tegal iya ke udah mati ketegal kitai. Amin. Ukai idup ke diri empu agi, tang idup ke iya ti udah mati, iya nya idup ke Jesus. Amin. Enti enda idup ketegal Jesus, nuan enggau aku enda ulih idup. Tang ketegal Jesus nya tadi, kitai diatu idup, kitai nemu Tuhan rinduka kitai. Amin. Nya kebuah kitai enggau naka ulih kitai ngetanka pengidup kitai menyadi. Kitai idup tegal iya tu udah mati lalu diangkatka idup baru ngari kitai semua. Jesus udah diangkatka ari mati ngari kitai semua. Nya alai nya ba Rom bagi ke enam ayat 23 b ku iya, Tang pengasih ke dibeli Allah Taala nya idup belama-lama begulai enggau Jesus Kristus Tuhan kitai. Amin. Nah, tu utai ke diadang tua. Tu utai ke dianti tua. Laban tua nemu. Au, tua deka bulih idup ti meruan. Aku tu meh pengangkat enggau pengidup, ku iya. Ha? Orang ti arapka aku deka idup taja pun sida iya mati. Lalu orang ti idup arapka aku enda mati. Kati nuan arapka aku? Ku Jesus. Ti nuan arapka Jesus, titihka Tuhan Jesus. Amin. Menyadi, ingat. Pemati sigi nganti kitai. Tang sebedau kitai mati, pemerinsa enggau pemedih ditapi kitai. Tang pemerinsa enggau pemedih tu meri mulia ngagai nama Tuhan. Amin. Selagi nuan mengkang tan, selagi nuan mengkang teguh nitihka jalai Tuhan, nuan nemu nuan diajar tama nengah pintu ti sempit enggau jalai ti mar, ku iya. Tang nuju pengidup ti meruan. Ti nuan tama nengah pintu ti. Besai sereta luas, aa ingat, ingat au, nuju pengerusak inya mati belama-lama iya. Nya alai awakka kita terus bepangai belempai ba Tuhan. Ba Pengajar bagi ketujuh ayat 29 ku iya, Allah Taala ngaga kitai lurus tang kitai ti ngaga diri ha mayuh macham. Ku ngulang baru, Allah Taala ngaga kitai lurus tang kitai ti ngaga ulah diri mayuh macham. Amin. Reti nya, idup orang Kristian lurus ku Tuhan. Tang kitai ti ngaga ulah diri empu mayuh macham. Nadai penanggul ngaga penanggul. Nadai penyakit ngaga penyakit. Nadai pemedis ngiga pemedis. Amin. Baka ni ke nya menyadi? Tuhan ngaga kitai lurus. Tang kitai empu ti ngaga ulah diri empu mayuh macham, ku Bup Kudus madah. Tu ukai jaku aku, Bup Kudus madah ba Pengajar bagi ke tujuh ayat 29. Nya alai menyadi, ingat, anang ngaga ulah diri mayuh macham. Manah kitai diau jenuh, besampi, bacha jaku Tuhan, idup enggau pengelurus. Amen. Idup enggau pengasih. Nuan ti lurus idup lurus, ti nuan nadai pengasih, nadai pengerindu, nadai bisi reti pengawa nuan. Amen. Orang Kristian nuan ngena pengelurus laban Allah Taala meri nuan pengelurus. Tang mestika diselap, mestika dilapis pengasih enggau pengerindu, enggau pengarap, enggau pengadang nuan. Ti lurus aja enda chukup. Mayuh orang ke idup lurus, lurus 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 pei nadai pengerindu, nadai pengasih, nadai penelap, nadai pengadang, nadai pengarap, nadai reti. Bisi pengelurus mesti bisi pengerindu. Ha? Bisi pengasih, bisi penang penyiru. Anang ngaga ulah diri mayuh macham, ku iya madah. Masmur 24 ayat ke-4. Ku iya, Taja pen aku bejalai nengah darung kelemayang pemati ku iya, aku enda takut laban Tuhan bisi enggau aku. Nah, peda kitai Masmur madah, Taja pen aku bejalai nengah darung kelemayang pemati, aku enda takut. Reti nya tadi napi pemati tiap-tiap hari. Tang ku iya madah, Aku enda takut, ku pemasmur madah. Laban nuan bisi enggau aku, ku iya. Pemalu enggau tungkat nuan ngasuh aku likun. Menyadi, pemalu ku iya, iya nya jaku ajar Tuhan. Jaku tangkan Tuhan. Tau. Tungkat ku iya ngasuh aku likun. Iya tungkat ti nuan meda selalu ke digambar ke orang. Didero orang, tungkat ke disebut tu ukai baka tungkat kitai lurus. Tungkat sida iya sebaka pengait kitai baka nya. Orang ti ngibun domba, orang ti gemala domba sida ngembuan tungkat ti bepengait kena nyamai ke nangit ti di domba nya ka lari lalu kait iya berekung iya dari lepa tarik baka nya. Nya alai tungkat tu ti ngasuh likun, ku iya. Nya alai pemalu ke nya Jaku tempa, jaku kambuh ari Tuhan. Jaku Tuhan ti idup ti baka pedang ti mata dua. Jaku Tuhan ti sebaka tukul besi. Jaku Tuhan ti sebaka api. Nang ngambuh kitai nya disebama ke baka pemalu enggau tungkat nuan ngasuh aku likun ku pemasmur. Amin. Nya alai ingat lebuh jaku Tuhan nangkan kitai, lebuh jaku Tuhan ngingat kitai iya sempama baka pemalu. Lebuh kitai ngasai rekung tai terit asai iya laban jaku Tuhan reti nya iya narit kitai pulai iya ngasuh kitai likun. Laban Tuhan ngai meda kitai lenyau. Siku pun Tuhan ngai meda kitai lenyau. Tuhan ka ke semua orang ti nitih iya deka ulih idup ti meruan, deka selamat begulai enggau iya. Amin. Pemalu enggau tungkat Tuhan deka ngasuh kitai likun laban Tuhan bisi enggau aku, ku iya. Amin. Orang ke enda nemu Tuhan enda nemu reti tu. Tati nuan macha ari pasal satu ari ayat satu sampai abis nya Masmur 24 tu benung nemu. Tuhan pengibun aku ti manah. Lapan ja idup saya amat nuan. Jaku dalam bagi ke sebelah ayat 3 ke orang ke manah belalau ke pengelurus. Pengelurus iya nya penuh laban pengarap enggau pengadang. Pengasih enggau penelap. Tang diatu ke satu Korin sorry satu Korin bagi 13 ayat 13 ke diatu utai tiga bengkah tu agi mengkang nama ko Paul pengarap pengadang pengerindu tang utai ti pemadu besai iya nya pengerindu pengelurus ti nadai pengerindu nadai bisi reti pengarap pun tidak ada pengerindu nadai bisi reti pengadang pun nadai pengerindu nadai bisi reti tu besai ari semua iya Nya alai, tiap hari kitai bisi pengerindu dalam ati kitai, seruan senyum, seruan tuchum belama. Walaupun kitai sakit, tang kitai madah, Aku ka gerai. Amin. Taja kitai suntuk, aku madah, bisi semua utai ku kitai. Amin. Nama kebuah? Laban bisi pengerindu dalam ati kitai nya, pengerindu serega. Udah dituangka Tuhan ngagai ati kitai. Nya ti ngasuh kitai madah kitai chukup senang ati. Lebih agi maya PKP tu. Maya PKP tu mayuh orang tusah ati, bisi sekeda dibuai orang kereja, bisi sekeda enda ulih nurun laban ketu ke nya. Mayuh macham. Tapi bisi sekeda ngurang walaupun iya baka nya iya tetap Tuhan terima kasih laban aku nemu nuan sayau ngai ka aku sakit nya ke ba nengah suku diau di rumah. Amen. Amen ga. Bisi sekeda orang nurun ke kedai ngai ke temur sakit. Tiap-tiap kali masuk kedai ke kening ditimbak lalu tulis ga dama, tulis ga nombor telefon. Bisi sekeda ngai nyebut dama iya empu dia. Nombor telefon suah salah, dama pun sebut dama Doraemon. Orang tu enda lurus walaupun iya orang Kristian. Au. Enti nuan orang Kristian nuan mesti ka tau ulih nama nuan, ulih nombor telefon nuan. Enti nuan sakit, orang enda ngelak nuan, nuan diubat. Amin. Orang Kristian patut nemu kebuah perintah ngaga kitai baka nya. Nya ukai ngenusahka kitai. Iya nyaga kitai ari penyakit laban penyakit enda dipeda. Amin. Nya alai orang ti lurus ku iya. Belalauka pengelurus. Orang ke manah belalauka pengurus. Orang Kristian belalauka pengurus. Ba jaku dalam bagi sebelah ayat ayat tiga. Mayuh orang ngakal baka nya peda aku. Lebuh kami berintai ngagai supermarket, bisi ngaga dama iya Doraemon, bisi ngaga dama iya Kinchung, nombor telefon pun bukai. Iya semina ka timbak aja kening. Tu nya nulih kediri nama. Nya ngakal diri empu. Amen menyadi. Tang orang Kristian idup lurus. Nuan nemu lebuh utai baka nya nyadi ba nuan, nya ukai sengaja perintah ngaga iya. Laban perintah mega nyaga pengidup nuan sebaka Tuhan ti nyaga nuan. Amen. Tuhan milih perintah laban perintah enda ulih megai perintah enti Tuhan enda ngemendarka sida iya. Amen. Nya alai kitai anang ngelaban atur perintah. Tatka pemerinsa kitai sampai Tuhan datai ngangau kitai pulai. Tuhan tetap rinduka kitai. Amin. Tuhan beruruska pengidup nuan ngena jaku Bup Kudus. Au. Ngena Bup Kudus nya Tuhan ngajar beluruska pengidup kitai. Ngambi kitai ti betuaika Allah Taala tau disikap ngereja utai ti menyana kena ngemesaika nama Tuhan ba dunya tu. Tiap-tiap orang ke diajar jaku Tuhan, iya nemu bagi utai ke patut dikereja iya. Nya alai pemerinsa, pemedis sigi ditapi iya, tang iya nemu Tuhan bisi enggau iya. Iya enda kediri. Iya ngarap iya ukai ngereja pengawa ke iya empu tang ngereja pengawa nya ke Tuhan. Amin. Tiap kali kitai ngereja pengawa nya ke Tuhan, kitai enda tusah ati enti lebuh orang bantah kitai. Lebuh orang besalah kitai, kitai nemu kitai ngereja pengawa ke Tuhan. Amin. Nya alai teruska kitai nya. Ba Masmur 119 ayat 10, Aku deka ninga nuan enggau pengabis ati. Sorry, aku deka ngiga nuan enggau pengabis ati aku. Anang nejuka aku limpang ari pesan nuan. Nyah, peda te ati pemasmur. Aku deka ngiga nuan ke enggau pengabis ati aku. Anang nejuka aku limpang ari pesan nuan, arti nya ari ajar Tuhan. Walaupun ajar Tuhan nya tadi angat asai iya. Enda ulih diterima saya. Tapi ku Masmur, anang nejuk aku limpang ari pesan nuan. Tang awakka ati aku, runding aku nitihka nuan sampaika aku betemu enggau nuan. Tuhan, aku deka nitihka nuan. Tu pengarap kitai menyadi. Nya alai awakka kitai terus betuaika Tuhan enggau pengabis ati kitai. Anang sekali-kali kitai nikal menyadi. Utai ke nyadi ba kitai, nyadi meh iya. Tuhan nemu semua iya. Nuan tetap ingat, anang muai peluang nuan bersampi, anang muai peluang nuan bersaksi, anang muai peluang nuan macha jaku Tuhan. Taja pen nuan enda ulih gempuru di gereja, tang baka diatu nuan ninga jaku Tuhan. Anang muai peluang nuan. Ingat, Tuhan deka ngeringka pengarap nuan. Ingat, Tuhan deka merekatka nuan. Nya alai ku Tuhan, tama nengah pintu ti sempit, laban pintu ti besai enggau jalai ti luas nuju ngagai pengerusak. Lalu mayuh orang milih jalai nya. Tang pintu sempit enggau jalai ti mar nuju ngagai pengidup, lalu semina mimit aja orang tetemuka iya. Amen. Amen. Mimit aja ku Tuhan orang ke tetemu iya. Nya alai kebah Tuhan ngena nuan enggau aku bersaksi. Baik lebuh nuan betemu enggau iya sebelah jalai, baik berandau ngena telefon, kena chara pun nuan bersaksi ke pengidup nuan ti nitihka Tuhan. Amin. Kita enda ibuh baka sida tadi. Baka sida imam tadi. Kita ibuh nunda sida nya. Au. Bala sida imam minta upah lebuh sida nerangka adat Tuhan. Au. Sida nabi minta duit lebuh sida iya madahka pemandang sida empu. Lalu bejaku madahka Tuhan bisi enggau kami, kitai enda bebadi kenu ku sida. Anang baka nya bersaksi menyadi. Padahka Jesus rinduka nuan. Jesus sayauka nuan. Jesus mati ba tergang, mati ketegal nuan. Iya mati Allah Taala ngangkat idup baru ngarika kitai semua. Kitai mati, Iya ngangkatka kitai idup baru sama enggau Iya. Amin. Nya alai sabar menyadi, besampi meh menyadi Tuhan Angkat semua anak Tuhan. Anang diau jenuh. Anang alah lebuh penusah. Anang alah anang alah ban jaku ketu jaku ke nya. Titihka Tuhan, nitihka Tuhan, nuan deka bempu idup ti meruan belama-lama iya. Amin. Nyadi jaku Tuhan kena ku meransang kitai ingat nitihka Tuhan ukai senang, endang tusah tang nitihka Tuhan idup meruan. nganti nuan. Amin. Aram kitai mejamka mata kitai, kitai deka besampi meri terima kasih ke jaku Tuhan awakka semua kitai diberekatka enggau pengasih Tuhan. Amin. Aram kitai mejam mata kitai. Allah Taala Apai kami di surga. Kami udah ninga ke jaku nuan. Dini kami enda ulih meretika jaku Nuan. Roh Kudus saup meh kami. Awakka jaku Nuan tu sebaka ruti ke ari serega, sebaka mata ai ti idup lilih ari jari Nuan. Dipanjah ngagai ati enggau runding kami. Diengkah ba pengarap ati kami Tuhan. Awakka kami makin hari makin kering. Makin hari makin teguh. Makin hari makin tegap dalam pengarap kami. Awakka semua ti kenuntung kami nya Tuhan. Ukai ketegal sapa-sapa. Tegang awakka Nuan ti menyadika semua ti kenuntung kami nya meri mulia, meri basa ngagai Nuan. Oh Tuhan terima kasih. Puji meh nama Nuan pagi tu Tuhan ti udah bejaku enggau kami. Berekatka bala menyadi aku ti duduk ningaka jaku Nuan diatu. Tuhan nyangka enda tusah ati kering ke ati sida tetap ke ati sida iya bepanggai belempai ba jaku nuan nitih ke ajar enggau pesan nuan nyangka sida sakit mega Tuhan terus gerai terus suman ke sida Tuhan nyangka sida suntuk tulung lawa sida Tuhan Tuhan beri utai enda ungkup sida iya awak sida ulih ngemesai sereta ngemulia ke ba nuan. Kami nemu kami napi mayuh macham penanggul, penusah. Tang kami nemu mega Tuhan idup ti meruan enda ditaga udah disediaka nuan enggau ngagai orang ti nitihka nuan ari pun nyentuk ke ujung iya. Terima kasih Apai serega. Puji mulia meh nama nuan siku aja atas pengasih nuan ti enda berubah, atas pengerindu, pengasih, penyaup enggau Roh Kudus nuan awakka meruan belama-lama nyereta tiap iku orang ti perechaya. Nyentuk ke nuan datai baru. Terima kasih apai. Dalam nama Yesus Tuhan, kami dah besampi nyerah ke semua tu. Amin. Selamat pagi. Tuhan merkat kita semua. Bertemu baru buat minggu ke bukai. Amin. Haleluya.